Ngapo, Dek? Kak, aku nak putus. Apo? Apo kurang kakak? Apo gara-gara kakak dak ngetek namo adek di bio IG kakak? Nak fokus skripsi aku nih, Kak. Ya sudah, Dek, malam ini kita ketemu. Kita obrolke dulu. Dak cak lagi. Aku nih nak bimbingan malam ini. Sudah? Dek, Dek. Apo kamu nih, Bang? Nak putus nah aku, nah. Ya Allah, nak nangis-nangis ini. Cari tino lain bae, Bang. Malam gek nak melok aku kan saya. Banyak, Bang, sano tino-tino cantik nongki, Bang. Woi, At, putus ini butuh tenago lebih, At. Bukan nak ngopi bae, makan ini nih. Lah, kamu nih ngaku kreator cuma dak pernah buka IG. Di sano jugo jual makanan, Bang. Nian apo, At? Dak cayo sudah, pokoknyo malam gek kito ketemuan sano. Tunggu, eh. Ih, sudah, oke. Mungkin